Acqua ad un pompieri, pompieri, rocci, bravo, ascia, ascia, acqua ad un balono, balono colorato, balono, bravo, bravo, aici, ascia, acum adun masina, masina alvastra, aia e bun, ascia, acum adun autobuzul galben, autobuzul galben, uite asta, da da da, da da da... da da da, da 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 da, da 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 rasa di greu, da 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 aici ok